Merhaba arkadaşlar. Bugün Blender Game'e giriş yapıyoruz. Ee, Bugün size labirent örneği hazırlayacağım. Öncelikle Blender Game'e geçelim ve klavyeden 7 tuşuna basalım. Yukarıdan bakalım daha doğrusu açımıza. İsteyen VA bölümünden de değerlendirebilir. Tab dediğinizde yine Numpad 7'nin görevini görecek. Küpü sildim. Shift A ile bir plane dosyası çağırıyorum. Objesi daha doğrusu. Bunu scale ile S tuşuna basarak büyütüyorum. Bu şekilde büyütüp bıraktım. Bu şekilde iyi gibi. Klavyeden Tab'a basıyorum. Edit moda geçmiş şu an. W ile Subdivide uyguluyorum. Bu şekilde değil de Number of Cuts diye bir bölüm var. Burada birden 12'ye geçiyorum. Daha doğrusu 12 yaptım. Bu şekildeyken A'ya basıyorum. Seçim dışı bırakıyorum. Burada Face Select modu var. Ona geliyorum. Klavyeden C'ye basarak yavaşça kenarlardan seçmeye başlıyorum. Bu şekilde belirli yerlerden seçiyoruz. Fazla seçim yaparsanız mouse'un orta tuşuna basmanız yeterli. Tekerini diyebilirim. Tekeri ilerleterek biraz küçülttüm seçim alanını. Bu şekilde basitçe ve hızlıca seçici alanlar oluşturuyorum. Sağ tuşa basarak seçimi bu şekilde bıraktım ve klavyeden E'ye basarak numpad Numpad'den 2 tuşuna basıyorum. Yine konuşamı aldı gitti ya. Bazen tıkanıyorum, beni idare edin. Object moda geçiyorum. Shift A ile Mesh bölümünden küp çağırıyorum. Bunu X ekseninde biraz sola taşıyıp Y ekseninde geri taşıyorum. Yani kafanızı karışmasın. Yani buradan ve dikkatinizi çekerse oklar da aynı şekilde. Herhangi bir okun ucundan tutarsanız o tarafa doğru objeyi çekebilirsiniz. Neyse, buna da değineyim kısaca. Küpüm seçiliyken S tuşuna basarak Scale uyguluyorum. Biraz yukarı çıkarıyorum. Şurada bakalım ne durumda. Bu şekilde iyi. Sağdan Materyal bölümüne gidiyorum. New deyip Diffuse'dan bir renk tanıyorum küpe. Bu şekilde iyi. Aynı şekilde labirente de uygulayacağım. Yine Diffuse'dan açık tonlarda bir şey yapıyorum. Şöyle iyi diyebiliriz. Şimdi küpü azıcık geri alalım. Ne yapalım? Hemen küpe özellikler tanıyalım. Fizik özellikleri olması lazım. Buradan statikten dinamiğe geçiş yapıyoruz. Şu kenardaki buton bu arada. Ve timeline bölümünü biraz kaldırıp buradan Logic editörü çağırıyorum. Keyboard için 4 tane sensör seçeceğim. Şimdilik 1, 2, 3 ve 4 olarak.
hazırladık. Baştakine W ismini verdim ve anahtarı aynı şekilde W. Yani sağdaki sensörlerden de motion'ları isteyeceğim. 4 tane olacak aynı şekilde. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi gördüğünüz gibi Y ileri bakıyor. Log bölümünde Y'nin yanındaki oka bir kez basıyorum. 10 değerini verdi. Yani 0.10. Bunu W'yu buraya bağladım. Diğerlerini de yavaş yavaş giriyorum. İkinci tuşumuz S olsun. Bu arada bunlarla işimiz bitti. Onları bağladık bir kere. Buna da Y'den eksi vereceğim. Soldaki ok butonuna basarsam eksi 10 değeri geliyor. Bunu da aynı şekilde bağlıyorum. Şimdi bunu da kapatalım. Bu A olsun. Buna Z'den vereceğim. Rod'dan. Eksi olarak uyguladık. Bağladık. Küçültelim. Buna da D diyelim. Buna A'dan uygulamış. Tamam. Bu sefer Z'den Rod'dan sağ oka basıyorum. 0.1 değeri de ona verdik. Sağlamasını yapalım. Klavyeden P'ye basıp küpümü kontrol ediyorum. Yalnız şunları ters yapmışım. Hemen düzelteyim. Eksi olan bu olacakmış. Tabii biraz değerini arttıralım. Yavaş dönüyor. Üsttekini açalım. Hatta bunları da 10 yapsak çok mu döner? Bir bakalım. 1 oluyormuş. Pardon bu arada 10 dedim ama. Bir daha P'ye basalım. Aslında dönüşü daha iyi. Öteki şekilde yavaştı. Tabi bu şekilde sabit olmasın. Yani kameramız da küpü takip etsin aynı şekilde. Eksiye basıyorum. Kamerayı seçtim. Yandaki bölümü açıyorum. Burada Lock Camera to View kısmını tıklıyorum. Klavyeden sıfıra basıyorum. Kameraya geliyoruz. Birazcık yukarı taşıdım. Şunları 0 olarak uygulayacağım. X 0. Aynı şekilde Z'de. G'ye basıp taşımasını yapıyorum. G ile tekrar geri çekiyorum. Bu şekilde bakacağız ama bir işlemimiz daha var. Kamera seçilirken Shift tuşuna basıp küpü seçiyorum. Ctrl P uyguluyorum. Set parent to object. Bunu seçtim. Tekrar P'ye bastım. Artık kameramız küp objesini takip ediyor. Bu şekilde hızlıca geçişler yapabiliyoruz.
Mevcut aydınlatma da fena değilmiş gerçi ama şuradan da düşelim bakalım. Şimdi ufak bir işlemimiz var. Sahne eklemi olacak. O da. Yani birinci bölüm, ikinci bölüm gibisinden. Ona değineyim. Bu ilk sahnemizdi. Buna bölüm, Türkçe karakter kullanmayayım da bölüm 1 olarak isimlendireyim. Yanındaki artı butonuna basarak full copy diyeceğim. Buna da bölüm 2 diyorum. Biraz durduracağım. Nerede kalmıştık? Evet. Sahnelerimizi oluşturduk. İkincisi de geldi. Bölüm 2 olarak hazırlamıştık. Şimdi sıfır tuşuyla görüntüden çıktım. Bir obje daha çağırmamız gerekiyor. O dışı sahne atlaması için kullanacağız. Cursor to select diyeyim. Bu arada üstte 3D dışarı taşmış. Bunu merkez alıyorum. Yanlış bastım bu arada. Cursor to center diyecektim. Ortaya gelecekti. Shift A ile bir küp objesi daha istiyorum. Bunu bir eksende biraz çekip biraz daha çekelim. Şu şekilde bırakayım. Scale'i biraz daha atayım. Yeşil uçtan tutup bu şekilde bıraktım. Biraz daha daralttım. Buna dinamik uygulayıp bu şekilde Inscribe seçeneğini tıklayacağım. Bu obje görüntüde olmayacak. Yani oyun esnasında. Sensör ekliyorum. Kolizyon. Bir dakika. İlk önce buna bir isim vermem gerekiyor. Pardon. Bu duvar olsun. Burada bir hatam var mı diye yok diyorum. Küpü seçtim. Zaten tuş tanımlaması yapmıştık. Bir sensör daha seçeceğim. Kolizyon. Bu tiki, yani soldaki tiki aktif ediyorum. Property'ye duvar yazacağım. Bilmiyorum, okuyabiliyor musunuz? Biraz yaklaşabilirim. Collision ekledik. Property bölümü burada. Buraya duvar yazıyorum. Yani bu objeye verdiğim isim. Buradan bir sensör daha açacağım. Bu da scan için olacak. Burada ne yapıyorduk lan? Add overlay scan'e deyip bölüm 2 isteyeceğim. Buradan bağlamasını yapıyorum. Ve son işlem kamerada kalıyor. Kamerayı seçtim. Hava sensörü istedim. Burada ne yapacaktım? Bak onu karıştırdım. Bir saniye daha bekleteceğim. Tamam, şimdi hatırladım. Sensörden scan'e isteyip buna da ses kamera istiyoruz. Bu şekilde bağlıyorum. Ve P ile kontrolünü sağlıyorum. Yani oyuna giriyorum daha doğrusu. Bu şekilde karşımıza bölüm 2 gelecek. Gerçi birebir kopyaladığım için ikinci bölümü. Nasıl oldu lan bu? Bir dakika.
Burada bir hata mı var? Onu bir yoklayalım. Hızlıca geldik. Allah Allah. Bir saniye bekleteceğim. Evet. Hatayı burada yaptık. Öncelikle küp objesine kolüsyon eklemiştik. Buna set skin değil de alt overlay skin uygulamışım. Niye onu karıştırdım bilmiyorum. Neyse bunu set skin olarak düzeltiyoruz. Şu küp objesinde de dinamik seçtikti. O karıştırmamız sebep oldu. Tekrar denemeye geçiyoruz şimdi. Hızlıca geçiş yapıp bu şekilde ikinci bölümümüze geçtik. Tabi önceki alandan kopyaladığım için benzer şekilde başlar gibi oldu ama ikinci bölüme geçiş yapmış olduk. Umarım Blender Game dersleri serisi hoşunuza gidecektir. Bilmiyorum. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.